Gue lapar nih. Kasihan Andi belum makan. Ah, gue mau nyari makan dulu ah. Mana Eman? Eman, Eman, kemanain sih lu? Udah perut gue lapar, sakit. Masa gue harus makan buah kedondong lagi? Mudah-mudahan ntar lu pulang bawa makanan. Harus kemana-kemana lagi nih nyari duitnya buat gua sama Ali makan nih. Wah, kebetulan tuh ada warung. Iya, karena gue hilangin dompet katanya. Nah, Assalamualaikum, Bu. Bu, saya boleh kerja nggak, Bu? Di sini, Bu. Bantu-bantu Ibu. Waalaikumsalam. Iya boleh. Emang lontak kamu kemana? Orang tua saya sudah meninggal, Bu, dua-duanya. Inilahi, maaf ya ibu nggak tahu. Ya udah kamu bantu-bantu ibu di belakang. Alhamdulillah. Ini deh makanan buat kamu. Makasih ya, Bu. Sama-sama. Sini dah, gue fotoin lu berdua. Iya, sini. No, no, no. Kemana nih? Emang lama bener. Takutnya kenapa-napa doang. Ali, alhamdulillah nih. Emang dapat makanan. Alhamdulillah. Lu dapat makanan dari mana, Man? Eman kerja di warung. Nih, ada makanan. Alhamdulillah. Ayo kita makan, perut Ali udah lapar nih. Ayo. Cukup doang nih. Ya udah nggak apa-apa, Man. Alhamdulillah juga udah bisa makan. Ya. Ya udah, ayo Man, kita makan. Ayo. Wah, pohon lima gue udah gede-gede nih. Bisa buat nyambel nih. Pohon cabe dikit lagi panen nih. Ah, nyantai dulu ah di ayunan. Ngomong-ngomong, ini Alif kemana ya? Alif, Alif, Alif. Iya bu, Sini Alif. Ada apaan bu? Enggak, temenin ibu aja sini ngobrol. Oh kirain ada apaan. Jangan lo. Jangan lo. Lu jangan curang dong. Siapa yang curang? Lu curang. Tadi lu mau HP. Berantem ayo. Ayo. Ya udah. Jam berantem. Udah jam berantem lu. Berhenti, berhenti. Istighfar lu pade. Main ludo aja berantem kayak kecil. Udah dong. Lu. Udah jangan main salah-salahan. Salah semuanya. Udah bubar, bubar. Ah, lu aja lu. Weh, lu susah dibilangin ini ya, Pade. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingat ya penonton, jangan pernah ditiru adegan ini Ini lu. karena semuanya hanya cerita belaka. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.